Mapanan ku nos a mira den pasado, hopi di nan tin di haber e ora ei ku Aruba, pero tambe e region. P'esei Fundashon Rancho ya pa mas ku 10 aña kaba ta hasiendo su investigashon di e relashon ku nos por tin ku e peninsulanan den e region. Nos a kis sigur pa e peninsula di La Guajira pa diferente motibo personal, pero sigur pa un fundeshi pa nos por tin un kaminda ku nos por wanta na algo. Mirando ku nos ta un di e islanan, manera ku nan ta mustra kinanan, di e Reino Hulandes, pero nos ta un di e islanan ku ta mas serka di e Peninsula di La Guajira. I pa ku esei, den mi pensamentu semper tabata biba ku e indígenanan, e personanan, e komersio, tur kos ku tabata eksistí den pasado a originá den e region aki. I awe nos por bisa ku nos ta parti di e Reino i ainda nos ta keda wak na direkshon di e Reino. Nos por wak den nos region. Nos tin ku wak den nos region, wak e similaridatnan ku nos por tin zowel den e medio ambiente pero tambe den e desaroyo. Sigur teniendo na kuenta nos herensia. P'esei eigenlijk e parti di herensia, manera a wòrdu menshoná, nos ta miembro huntu ku Stichting Monumentenfonds tambe pa e Dutch Caribbean Heritage Platform ku pa último shete, ocho aña eigenlijk ta konsientisando e similaridatnan ku tin na kada un di e islanan aki den Karibe, mirando ku nos tur ta parti di e Reino Hulandes. Dus p'esei eigenlijk pa nos komo fundashon nos ta keda wak e dinamismo ku por tin den e área di Oranjestad i p'esei nos ta bisa Rancho ta e kurason di Oranjestad. Si nos no a traha riba e kurason, e kurpa lo a desmayá masha tempu kaba.